Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna amang inang suang songoni nang naposo bulung nama dohoti parmingguota di bagasan Arianon di bagas joroni tuhata nang dohot na melalui live streaming. Selamat beribadah ma dihita saluhutna. Topik ni mingguta sadarion ima marhadaulaton nahinalomohon ni debata. Asa tapuka parmingguota di Arianon parjolo mahita martangiang di bagasan rohat tabi. Martangiang mahita. Amen. Tapuji Tuhata marhite edde nomor 110 sada ayat sada dohot 2. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tod di porbadia na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Tigordo akadalan ni Jehovah, jalahalak partigor dang tarsuladit disi, alay anggo halak parjahat, tarsuladit dodisi. Haleluya. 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 Martangiang mahita, ali Tuhan debata para siroha jalan abonar, mauliate hudok hami, ala dipabisar hotu hami barita nauli, namanodangi rohanami, ay ala ni ubahen hutada hami ho, dohot lomo ni roham, dipangido rohanami, naing mangulahon lomo ni roham hami sa leleng dingoluon,
Jalanaing martua hami bahenomu, sai parbadiai marohanami marhite-hite toddim, jala pargugui mahami mangorom hisap-hisap, dohot manggotapon roha portibion, sai palas marohanami manguluiho, alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji Tuhatta maredde mahita. Tatangihon mahatani patik ni debata di minggu napasapuluhon dung Trinitatis imana tarsurat di sada Korintus bidu onom ayat 20 ayar gado hamu ditobus dibaheni pasangap hamu ma debata marhite-hite daging muna dohot marhite-hite toddi muna ai debatado napunai hido sahatna atong rak mangidogogo mahita sian Tuhan debata ali Tuhan debata sai pargugoi mahami mangulahon naho bartu patikmi. Amen. Tapuji Tuhatta maredde mahita. Tatopotima dosata martangi yang mahita ali Tuhan debata pargogo naso hatu dosan jala ama para siroha dang lomoro ham mida hamatean ni pardosa mulak manian parjahati tumadikod dalanna asa mangulu ibana ido dipangido roham alani i ubahed dipangido hami sai sudati matoru torum asa unang mangonai betu hami
saisesa sude dosa nami, asa mangulu hami di bagasan asini roham, sai pargogo imahami, asa margogo hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringo tu hasisaan ni dosata, songonod do hata ni Jahuba, unak ko mabiar, ayaw do siluluhon ho, nunga pula hujou guarmu, au napunaho, hasangapo ma di debata na di ginjang. Amin. Tapuji Tuhata mared de mahita. Hatani debata epistel di Minggutta Sederion, natar surat di Heber bidu 12 ayat 10 welu saha rodi ayat 20 sia tajahama marsika soring. Aidang didapoton hamu natar jama, namarsi gorogor di bagasan api, manang hagogoon, hamalon di haba-haba.
Aidang tartaon na sida paksai namadok moloya dais dorbia tudolok ikom matei dangguran. Alai didolok sionido didapoton hamu dohot hutani debata namangului ima Jerusalem na di banua gijangi dohot suru-suruan namar loksa-loksa ima loloan pesta boloni. Dohot hurian na parjulu tubuh akan atar surat di banua gijangi dohot debata siuhum saluhut dohot totini angka partigor naung ripas. Dohot Jesus panguluni parpadanan naib barui dohot mudar na mangurasi parsuara na dumenggan unang mudar ni si Abel. Jaga hamu sotung dijua hamu ibana nama kulingi ay mologari somalua na sida nama jua ibana nama maksa di tanoon lam hitama anggota tudal honibana dang sian banua gijang. Tano odo di hutur suarana ujui alai ang gunungain marbaga-baga do ibana songonon sahalinari do au makuturi dada holan tanoon dohot mabanua gijangi. Alai hata nama dok sahalinari patuduhon nanaing muba mana terhutur imana tinopaon asahot na so terhuturi. Dibaheni mauliate marohatta alata jalo harajaon naso tarhutur marhite-hiteido gabihita parhalado halomoan ni debata mardonga biar dohot hadaulaton. Ay api na mangalang do debata tay. Hido sahatna martua do akana tumangihon hata ni debata jala naupeopsa. Amen. Ede pujian sian punguan ina.
Tapuji Tuhata Maredde Mahita. Tidako maha porsiautai songon nahina tidako nidongata saha porsiaon di sado portibion rak mahita mandok au porsea di dewata Jahuba ido amar parguna surat-surat natu palangin dohotano au porsea di Yesus Kristus anak di dewata Jahuba masasadai iman tinubuo ni si Maria naga bagabe sabto ni berbadia andorang soha Tuhan ido tuata na tumaun berbibit di pangumuman silatus nama ditapa jago ibana diau binosila na tua na turun di tanah namlak mengulu di hari batulun nama naik di suku lau bangku siapa di dewata Jahuba amanai berbuku na suatu dosa di maibana bai mamulang so utusan on mangu miala mangulu do namate au porsea iton di porbadia jalarun sada uria uria to bandara Kristen akan badia do nya san dosa do nya taina mendo mula mangulu so dagi halan no mate do nya luan nasrasa amin. Ede pujian sian punguan Immanuel.
Namasa do nanaing si pamasaon di Huriata laos diuduti panitia gotilon ma anon di nama do hata habis titi. Shalom. Huria nahina holongan itu hatta odolan titing Minggu tanggal 21 Agustus 2022. Titing Parjolo Romawi Seda Pakkobasion Manang Pelayanan Parjolo Goarne Mingguta Sadarion Imam Minggu tanggal 21 Agustus 2022 Ima Minggu pasapulu dung Trinitatis topik Minggu tasadarion ima hadaulaton nahina lomohon ni debata manang di bahasa Indonesia ibadah yang berkenan kepada Tuhan. Paduahon barita nasorang na di hari Rabu tanggal 10 Juli 2022 di bahasa Tuhan tado sada dakdana boru di keluarga Goklas Sihobing tubuh ni inata Dian Putri Dini Boru Papahan Sian Wek Condet Batu Ampar Hipas do danaki nang songoni natorasna. Nah di hari Jumat tanggal 12 Agustus 2022 di bahasa Tuhataro sada danak bawah di keluarga Andreas Julianus Siahaan tubuh ni inata Susi Perawati Boru Sinaga Sian Wik Tengah Hipas do danaki nang songoni natorasna. Paduahon Pakkobasion Koinonia 2 Bindu Seda Parheheon Naposobulung Hobar tu program ni NHKBP Keramat Jati tahun 2022 patu paun ni nasida do acara Parheheon ima di hari Sabtu dohot di hari Minggu tanggal 27 Agustus 2022 dohot di tanggal 3 September 2022 na martema beta hita di hari Sabtu tanggal 10 September 2022 di patupama penutupan Parheheon NHKBP Keramat Jati tahun 2022 titing patoluhon Pakkobasion Marturia Mamuka na di hari Selasa tanggal 10 Agustus 2022 di Jalo Huriata do Gabe Ruas Parguru Ima Riko Paulus Gultom Narosian Huria Sidang Jemaat Allah GSJA Bukit Sion Bekasi Inganan Nasidan Waeng di Wik Rambutan 2 Paupaton Pakkobason Diakonia Opak titik Seda Ruas nama ulang tahun papitu puluhon Naparjolo Khobar tu program kerja dohot anggaran ni HKBP Keramat Jati tahun 2022 Sadarion Minggu tanggal 21 Agustus 2022 di Parmingguan pukul 10 WIB Pasahaton ni Huriata do ulos tu amatta sahat sida butar ala naung boho umur nasida 70 tahun. Nah di hari Selasa tanggal 16 Agustus 2022 Sian Wek Makassar Sada. Paduahon Hobar tu program kerja dohot anggaran ni HKBP Keramat Jati tahun 2022. Nah di hari Kamis tanggal 10 Agustus 2022 di kebaktian Wek Cililitan Besar di Pasahat Huriata ulos tu amatta situa LA Siaturi ala naung boho umur nasida 70 tahun. Nah di hari Rabu tanggal 10 Agustus 2022 Sian Wek Cililitan Besar. Patuluhon Hobar tu program kerja doho anggaran ni HKBP Keramat Jati tahun 2022 Sadarion Minggu tanggal 21 Agustus 2022 di Parmingguon pukul 10 WIB Pasahaton ni Huriata do ulos tu inata
Berliana Boruluban Tobing, Nyonya RB Sirait. Ala naung bohon umur nasida 70 tahun na di hari Sabtu tanggal 20 Agustus 2022 Sianwek Makassar 2. Paupaton ruas na moding Parjolo na di hari Jumat tanggal 10 Agustus 2022 nunga jumolo marujung ngolu amata Cornelius Marpaung umur 57 tahun 8 bulan. Hina baluhon ni inata senti boru siagian Sianwek Makassar Seda. Paduahon na di hari Sabtu tanggal 20 Agustus 2022 nunga jumolo marujung ngolu inata Melur Epi Deliana boru sipahutar umur 55 tahun sia bulan. Hina baluhon ni amata Anton Hutagalung Sianwek Cililitan Besar. Tatangyakom ma keluarga namar sitaononi asatibu tarapul roha nasida. Papaton seminar menjaga kesehatan mental di era digital. Di hari Sabtu 27 Agustus 2022 Gereja melalui Dewan Diakonia dan Seksi Pendidikan patupahon seminar dohot judul menjaga kesehatan mental di era digital. Dimulai ma pukul sia 1.12 WIB ingananna di gereja dengan pembicara Dr. Lahargo Kambaren SPKJ. Acara seminaron diodolhon tu jemaat kategorial remaja SMP dan SMA dan orang tua remaja. Moderator Padita Ernawati Boru Hasugian. Ibadah dibuka dohot ditutup Padita Lilis Perawati Boru Tabunan. Opat-opat imunisasi anak. Minggu tanggal 28 Agustus 2022 naro Patupau Nihuriata HKBP Keramat Jati bekerja sama doho Puskesmas Keramat Jati imunisasi rubella dan campak di Patupa di hari Minggu tanggal 28 Agustus 2022 pukul 8.30 WIB sampai dengan selesai. Usia anak 9 sampai dengan 5 tahun. Inganan HKBP Keramat Jati Ruang Klinik Marturia. Dihimbau turuas asa mamboan akayanakonna tu imunisasi palimahon titing namar ragam 5 titik seda. Pendaftaran Marguru Malua Manang Sidi di tahun 2022 1 2020. Pinaboto ma tusude yanakon ni huriata nanaing mandohoti marsiajar Marguru Malua tahun 2022-2020. Pendaftaran nunga dibuka Minggu tanggal 7 Agustus 2022 saat tu pendaftaran terakhir Minggu 28 Agustus 2022. Songonoma partodingna bonon nama fotokopi akte lahir, fotokopi belangko terdidi, surat pengantar sian situawek, surat permohonan dari orang tua. 5.2 Punguan Kurama. Marhite program kerja tahun 2022 Dewan Koinonia Punguan Kurama HKBP Keramat Jati Minggu Sadarion tanggal 21 Agustus 2022 Makobasi ma di Minggu pagi siang sore hari tahun doho pemandu. 5.3 Lip Gereja Sadarion Minggu tanggal 21 Agustus 2022 di Permingguan Manogot Arian Dok Botari Boy ma Pakyota ima tuna tua dalam kurung lansia do di Pabel Lip Naung Rade di Garejata. 5.4 Panitia HUT ke-58 dan Gotilon. Sadarion Minggu tanggal 21 Agustus 2022 Pasatoni Panitia HUT Pa50 Huriata KBP Keramat Jati dohot patupaon pesta Gotilon rap dohot program kerja panitia alani pasaton matiki tu panitia dung sipul majah titing
laho madukatat di permingguan Manogot Arya do Botari. 5.5 sumbangan manang inventaris kantor. Nunga di jala huriatta sumbangan berupa seperangkat keyboard Yamaha do speaker aktif. Sian punguan ni orang tua remaja, pemakaian dikhususkan tu seksi remaja. Maulea tema dinasida na mangalehon sumbangani lam tabama hahipason do pasu-pasu di keluargai. 5.6 pelian. Sadarion minggu tanggal 21 Agustus 2022 hita pasato pelian tu pertukaran pelayanan firman dan pelayanan tahun kesatian dari distrik 8 DKI Jakarta. Pelian di pasar Dung Sipul Jamita melalui amplop pelian naung di Parade. Odolan nititing naso di jaha, boima tajaha di warta jemaat naung dikirim di WA week masing-masing. Songonima saat nititing di minggu ta sadarion. Horas. Salam. Nah, hormati kami inang uluan pendeta resort, inang pendeta Dr. Anna Vera Boru Pangaribuan, amanami inanami perhaladoni huriatta HKBP Kramat Jati, dihamu damang dainang dohot akka pinaribot hahanggi pinaribot namar pungu apala di kebaktian pukul 10-an. Di son jongjok kami sian panitia panitia ulang tahun pa 50 aluhon dohot pesta gotilon ni huriatta tahun 2022-on. Obartu program mi huriatta nunga dipabakit panitia laho mangulahon pesta ucapan syukur di ulang tahun Huriatta pali 50 aluhon dohot pesta gotilon tahun 2022-on. Hobartu si nunga dirang-rangi panitia si ulahonota di pesta ulang tahunon. Ima na parjolo lau manomonomu ulang tahun pa-50 luhonon direncanahom ma patupaon malam dana ima si patupaota di hari Sabtu tanggal 1 Oktober 2022 maringanan di ruang serbaguna. Laos disi di patupa panitia ma songon hiburan di hita na rotu ulauni marhite artis naung dihubungi panitia. Napaduahon perayaan puncak ulang tahun dohot pesta gotilon tahun 2022-on nunga ditotopon di hari Minggu tanggal 30 Oktober 2022 laos direncanahon oleh sehali dohita marke baktiat disi asabui hitarap sudi sian mulai danak sekolah minggu tuna magodang nang dohot akan tua-tua ta nang lansia rap marpungu mahita disadari duksipul kebaktian pungu mahita di ruang serbaguna marsi panganon laos disima hupa harap kami partisipasi nih hita sudah ruas marhite nani uluhan nih situa wek dohot pengurus wek ima papunguhon berupa hamoleteon nirhata dipangiring-iring itu hatta diperdalin ngulutta marhita silua wek
nang silua keluarga manang silua pribadi-pribadi. Laos di pestai di patupa panitia do nang berupa kupon song naung somal taulahon, kupon berhadiah, dohot parsel buah. So songoni di nama nomu ulang tahunon di rencana panitia do. Molo tungadong sia tonga-tonga taruas naukap rohana mabain ucapan selamat marhite slide nadong di gereja tahun mabui manno ditayakoni 1 jam sebelum kebaktian dimulai. Jadi isena berminat boy ma dihubungi panitia mabayan permohonan untuk ditayamkan ucapan selamat baik siap pribadi manang perkeluarga. Laos di malam dana anon na di tanggal sada di sakapi panitia do patupahon berupa stand, nama buka stand adong mano disi berupa barang manang makanan na bui tuhorota laos menebai penerimaan mai itu panitia. Jala perlu pabuhotonon nami marhite kesempatanon ia hasil di pestata na ulahonota di bulan Oktoberon sudah mengurupi lehonota mengurupi panitia pembangunan laho manoruson renovasi ini ruang konsistori ala molo pembangunan lift nunga selesai ra nunga bui digunahon ni ala di piga-pigari nauk salpo nunga resmi di launching penggunaan lift. Selanjutnya di sakabi panitia pembangunan naing melaksanakan renovasi ruang konsistori asa lambui homi aka amatai nata parhalado niuluhoni padida laho mengarang-rangi aka pelayanan naing patupon nasida di Huriatta. Ima secara garis besar ciulahonota dalam rangka pesta ulang tahun pa-50 aluhon dohot pesta gotilon tahun 2022 tuhat tamana maso-maso tuhat tamana menangalehon aka nata sakabi marsada horasma moliate marihita salutna. Pangidohami ma tu amang sahat sidabutar sian Makassar sada dohot di inang berliana boru tobing sian Makassar 2 asaroma hamu amang inang tujolo asa di pasah Huriatta ulos. Huriani tu hatta dihamuna amanami inanami ison neng tapasak ma ulos tu amang sahat sidabutar ala ngagok umur nasida 70 tahun sian Makassar sada dungi tu inang
Berliana Boru Tobing sian Makassar 2. Di Hamuna keluarga Amang Sidabutar dohot keluarga Inang Berliana Boru Tobing. Hatani Tuhan ma nang hupasat hami tu Hamuna saluhutna sian Yesaya 46 ayat 4. Idok masongonon sahat rodi hatu tuamu sai tok tong doau jala rodi na ubanon sai audo mangusuk kamu audo mabahisa na sai laon audo manguppa audo mangabing jala au paluahon nuaing ima sahatna martua mahamu amang dot inang dison rap dot keluarga sak do umur muna 70 tahun lani ngadok muliate mahita dituhani jala ulos nang pasat hami on dalan tadoon martangiyang tutuhani asa ditebai tuhamuna hai pasan dohot gajang nyumur nang songoni kalas ni roha sian akka pinoparmuna nang keluarga ta songoni ma nabui pasat hami lasmar hamuna amang inang dot keluarga rohami sonari pasahaton ulos tuhamuna. sekali bareng gabung sekali Ede pujian sian punguan kor ama. Enggak, kemarin udah gue lipet kan, tapi hilang.
Tapuji Tuhatta marid de mahita laus tapasahat ma peleatta sada a sadavi. Nonde
dame ni debata nasumurung sian salut roha ima mangaramoti ate-ate dot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Horas. Di hamuna amanami nanami bagasan minggu sadarion tung macelas dorhatta siala di ibadah minggu sadarion sekaligus hita madok moliate tutu hatta ima naparjolo ulang tahun punguan korama tu 37 tahun. Dada hita madok selamat ulang tahun martopak majo hita. Ya. Di hari Jumati ngapotong ulang tahun nasida kue. Ya. Ka ruas nasodapotan pangido muamuse. Iya, dohot marsi panganon nama cetabu papet kami melayani di Punguani. Saya siap-siap mahamuat emang panjang umur gok pasu-pasu di Tuhani Tuhamuna sapunguan korama. Suang songoni 2 ruas nama ulang tahun na parjolo ima amang sahat sidabutar sian Makassar sada 70 tahun. Dungi inang Berliana Borutobing sian Makassar 2 70 tahun. Akhira sian Makassar do sudeu nate. Himada. Teba-teba malas ni rohata ala khusus do Makassar sada dan kalah Makassar 2. Marulang tahun, selamat ulang tahun ma Tuhamuna amang dot inang. Alani taparade marohata lau tumangion hatan di bata ima nagabe turpuk jamita di minggutta sadarion minggu pasapuluhon dung Trinitatis ima nanene sian buku panurang Jesaya bidul 50 mamuka mai sian ayat siabe saat rodi tu ayat 14 do tamuna karuas na beribadah secara live streaming ala di kurang sehat tamuna di bagas muna manang dirawat di bagas manang di rumah sakit manang di pardalana pehamuna rap mahita tumangion hatan debata hujahama saluhut turpukon tatangihon ma idama disod doau molo di paholako sian tonga-tongam pangarupaon tudu-tudu ni jari-jari dot pakuling hacahaton jala di leon ho asni roham tuna male jala di pasabapo rohanina dangol jadi bicar ma hatiromu di bagasan haholomon jala hagolapomu tudoson hosniari jadi sai toktong ma tugu-tugun ni Jehovah ho jala pasabamon na roham dia kainganan na rahar jala papiron na holi-holim gabe tudoson porlak na siniram doho jala songon mual na sodung marsik jadi paulion ni aka anakmu ma aka pasi-pasi sian narobi patidangommu ma aka ojahan marsudut-sudut jala guaron ni halak maho si Pauli aka riga si totas aka dalan balubung asa hainganan molotung ditaito pak musian ari sabat mangulahon lomo ni roham diari habadioku jala diguar ho ari sabat ari hasolowan marmulia dia kajolma nabadia ni Jehovah jala dipasanga po ibahana unang dulahon ho aka dalammu unang diut-diuto lomoni roham manang marhata rari jadi marlas ni roham ho mida Jehovah jala au manogu-nogu ho di atas niaka betul-betul ni tanoon
jala parmudu-mudoku maho marhite-hite perjabaran ni Jakob opumunai ai pamangan ni Jehovah do madok songoni ima sahatna. Hurian itu hatta tung macatakas do turpukon manungguli ganup hita marsada-sada songo dia do sasitong na ima songo topik mingguta sadarion madok hadaulaton na hinalumohon ni debata. On madalata di mingguta sadarion ta sulikiti ma ahado na taulahon secara personal, secara keluarga, secara huria hita saluhutna di bagasan ngulutta si ganup ari. Bahwa daftar sirak kita ngolu ni partodion dohot ngolu ni pardagingoni. Ikot ta sadari do parsobauta tu debata dan cukup di hari Minggu. Ale beha ido nagabe bohal ta di hari Minggu teboan di bagasan ngolutta si ganup ari. Hamuna amanami inanami. Ahado nasasitong na terjadi di dirita. Buasa hiraso di pasu-pasu debata ngolutta hape toktong do hita martangiang toktong do hita mamelehon peliatei tu debata alai hiraso adong dope di tangyon debata pangi duatei amang inang torang di bagasan turpukon mangarao tu hita asa ta evaluasi majumolo dirita asa ta benahi majolo dirita jala asa ta uduti muse perdalanan ni ngolutta hobar tu lomo ni rohani debata bahasa didok ikon nah hinalomohon ni debata peribadat teh ala godang naso mangulahon hobar tulomo ni rohani debata hukuti majo sada 2 ayat siad padan narobi ima Jesaya 2 sia ayat 10. Jadi didok Tuhanima ala najumonok bangso otuau marhite-hite pamanganna dot marhite-hite bibirna pasangap au hape anggorohana holangdo sian au jala hadaulaton nasida maradoponau patik-patik ni jolma na ginuruhon sabing doi na marlapatan nasida mangulahon peribadan nasida buima di bagasa tadok si paula penuh dengan kemunafikan penuh dengan sandiwara dan si tuhu nasida marsoba tu debata alai sasitongna asa manuap debata asa manogok debata dot lana asing hape dang songoni sasitong na debata tay dungi di padan ne baru di Matius 15 Asia di dok songonon jala magopodo pambahenan nasida pasangapon au ai poda ni jolmado di podahon nasida ima amang inang tarida mamuse bagas joro di Jerusalem
Debati Yesus anak terjadi di si mertiga-tiga nasida. Mengalami keuntungan secara pribadi. Dan laho untuk menupahi ulau ni huriai. Ido muruk ma Yesus di hati. Dan lomoro hani ibana mertiga-tiga nasida di balik koma mejai. Rupanya Tuhan itu juga bisa menunjukkan kemarahannya. Hamuna manami inanami. Salah satu tokoh gereja Ima Martin Luther sangat menentang ajaran Ima nadidok indulgensi namarlapatan hukuman akibat dosa dapat digantihon dohot mangalehon hepeng tu naposo ni debata. Disalahgunakan wewenang songon huria pangula ni huria memakai kesempatan dalam kesempitan. Tuanima tubuh ma reformator Martin Luther. Mulak ma tu sola scriptura, sola fide, sola gracia. Kon mulak do manada sasitongna. Jala molo tasadari songo dia ma si Joshua di pasal 24 ayat 15c alai angguau dot dongaku sejabu ikut Jehovah do ulwan nami. Nomor 8 ibana sungguh-sungguh taat tu debata mabiar mida debata di pardalanan ni nguluna lau manguluhon bangsoi. Hamuna kadongan songo dia ma kenyataan bagas joro inganan parsobaut tu debata porludo ima nadidok pemurnian secara total asa unang dang tasadari ikut tasadari do akadia natabain di ngolut tahun jorama mangulahon parsobaon na berdasarkan hagiut ni daging alai songo dia ma parsobaon tu debata na hubar tu lomo ni rohani debata. Muna kadongan ia turpukon mengurupi hita lau mangatusi lapatan ni hadaulaton na hinalomohon ni debata. Imasongon bangso Israel nang haruar sian habuangan di Babel. Jalanunga mulak nasida didongani debata di pataru manasida di ramoti nasida di pardalanan nasida saat nasida tu Jerusalem. Secara pesan Yesaya bidu 56 satu ono plonom di guarima trito Yesaya ima songo dia do ngolu nasitong ima ngolu na di bagasan hati goran bangso Israel dipaingot taringot tu jojo haluaon niaka nadangol asaunang lupa diri nasida
dia kapambahenan ni debata. Dipaingot nasida di ayat 10 dot lan na asingi ayati dak pola hukupa sada-sada alai secara rangkuman upilih masian ayat 10 di dok jala dileko asni roha tu na male jala di pasabab po roha nida dangol jadi bicar ma hatiromu di bagasan haulomon jala hagolapomu tudoson hos niari. Tuhan menginginkan dari kehidupan kita songo dia mahita mangauhon asini rohani debata na paluau kita sian hamagoan. Baru pehita mamestahon hari ulang tahun Republik Indonesia tu 77 tahun. Molo dang adong perjuangan nih para pahlawan mungkin dang adong Indonesia merdeka. Jala hita nunga tedai songo dia do kemerdekaan. Now dibuka sian naparjolo satu sonari amang inang. Ima naboy taida di ayat 10 dipaingot do sudena bangsoi asa mangalehon perhatian tuaka na di bagasan jolma na dangol jolma na di bagasan haholomon asa di bagasan hatiuron asa di bagasan sodang nasihat Tuhani nasida merdalan sian titik tu titik akhir di ujung ningolu nasida jala ahdo muse pada ni Tuhani tu nasida ise namangulahon lomo ni rohani debata ima taida ma di ayat 10 sadai jadi sai toktong ma tugu-tugun ni jahobaho jala pasabamon na roham dia kainganan na rahar jala papiron na holi-holi gabe tudoson porlak na siniram doho jala songon mual na so dung marsik. Wow, luar biasa pasu-pasu ni debata di tonga-tonga ni halak na porsia hamuna kadongan suku-sukun buasa padan debata macair kot di bangso ni debata asa mulak nasida tu Jerusalem ikon dibangun nasida mamuse ngolu nasida nau sempat hancur berkeping-keping nasida ikon kembali pemulihan restori pemulihan kembali pembangunan ngolu nasida na runtuh aka tembok-tembok Yerusalem termasuk parngulun nasida asa hema nasida jala mardingot pasu-pasu nasihat Tuhani bahwa Tuhan menyertai nasida molo nasida mangulahon ima marpanguloyon tu debata jala mangulahon lomo ni rohani debata ima pajong jokon hati goran dot hasitongan hamuna amanami inanami naparjolo diigil turpukotu hita sudena ikut tersadari do bahwa perdalanan ningolutta ganu ala pasu-pasu ni debatado tu hita alani unang gabe dang talehon perhatiatta songo diedo sasitongna mangulahon panoba
antu Tuhan debata. Ikon betul-betul hita patuduhon panobauta tu debata. Allah Yesus Kristus nunga mameleho dirina. Makokopita ido dasorta hitape mamelehon dirita. Asa dalata madok moliate tu debata. Terbuka majo di buku Rom 12 ayat sada. Ado didok disi bahwa sengodia do sasik tongna ngolu na marhadaulaton tu debata di dogma songonon. Na huapoi mahamu ale akadongan marhite-hite asni rohani debata. Pasatamuma daging muna bahen pelean na mangulu na badia na hinalomohon ni debata ima hadalaton nina maroha. Pasahaton diri, pasahaton daging muna bahan pelean na mangulu. Mempersembahkan ngolutta tu debata secara totalitas di ngolutta di pamatang tahun nang pat nang tangan nang ulu nang sipareon totalitas yang ujung ubukta satu patah di ujung patai satu du bagasan ni rohatta ikon tapeleho mai tu debata marumakon sude aktivitas ni ngolutta manang sadihari hita mangulahon manang di dia hita mangulahon sudi aktivitasta sian dakdanak sat rodi nama tua ikon disadari dui merupakan persobaon tu debata. Daholan di gereja. Penampilan oke. Marpakaian songonima sumanna. Apalagi punguan korama. Merjas. Merdasi. Sudi hampir rata nararak. Kompak kamu temang. Iya. Luar biasa. Sian pamake muna mai. Ima nagabe pelian muna ma tu debata. Unang holana diduru terida hamuna uli pamake muna. Alai di bagasan rohamuna masih angatan. Bahaya. Alani cek and recheck mahamuna. Asa tamahamu dijoloni debata. Mungkin dijoloni jolma marlea hita marlea hamuna. Alai nama cerikot di hitamang. Buado debata marnida hamuna umur 37 tahun dan umur na pedek umur na gejang duit ngamatorasi. Molo ibarat na doli-doli ngamangoli ngapiga anggotana. Molo borua bah molo 70 tahun dianggap mai iya ngamatua nangi alai molo doli-doli 70 tahun bah boidobe itu zaman sonari. Masih dini mak umurku jangan disukun-sukun. Oh, manguli mamang, manguli. Mama aja kalau enggak kan itu. Jadi umur 70 tahun, umur 6 matoras. Alani marpangalaho mamang na tua-tua nami. Songon na pinangidohon ni debata. Gereja tidak boleh memonopoli ibadah. Ini adalah tempat umat berkumpul bersama
yang merupakan bagian kecil dari ibadah sejati. Jadi unang dia tok kamu holan na diari minggui hita beribadah. Molo holan diari minggui hita manibagi. Apakah layak kita memuji Debata? Rotu gereja memuji Debata, mulak set gereja merbedai. Dak suman. Ikon saur do. Pangalahota marminggu dot pangalahota siganup aring. Alani umat tidak boleh menilai diri sudah beribadah menyenangkan Tuhan hanya karena sudah bergereja. Manang songon naposo ni Debata dianggap molo nunga jago jamitana nga di jalo Tuhani HP parangena daksuman. Hati-hati Tuhami Tuhamuna paralado nami marjamita boy alay parangemuna ma gabe jamita na mangulu. Apalagi gereja dijadikan pusat pencucian dosa dengan doa, pujian, dan persembahan yang melimpah. Hati-hati hita. Liturgita agedatta adong sadabutir ima manopot dosata. Ya. Alai dakolan sahali sa minggu hita manopot dosata. Ganup tiki hita mardosa tor marsinggang mahita tu Debata asa tapangido hasesani dosa sian Tuhan Debata. Hamuna kadongan Tuhan tidak tertarik dengan segudang kegiatan kerohanian umat. Dia memandang jauh ke dalam hati dan melihat secara keseluruhan hidup atau di semua jalan kehidupan manusia. Tuhan menuntut ibadah yang sejati, bukan sekedar ritual keagamaan. Dia menetapkan standar quality dalam peribadahan, bukan kuantitinya. Karena bisa banyak kuantiti alai dang bermakna, dang berdampak di ngoluta. Ikon jamot hita amang inang. Sude akka kegiatan mulai hari Senin sahatu hari Minggu buhado hita patuduhon sesungguh-sungguhna molo didok ima kor punguan ina madok songonon hukuti ma unang marlea Debata ala pangulauta tohodo ina kaning iya unang marlea Debata ala ni pangulauta nasosuman dakkobar tulomoni rohan Debata. Bek kamu ma inang ede puji-pujieni mangulu di bagasan rohamuna. Unak kolan songon pacur mamolu songoni apedang hitadot madai marsuang me tau pauba ma sude akka pangalautai jala Kor Immanuel luar biasa doon. Unang marhaposan tu pikiranmu. Satai sauluan membangun bagas coro ni Debata. Sedang membangun kita. Membangun ngolutta na terhubung ngolu partodion dot ngolu ni pardagingon. Ngolu ni partodion mauwas tok
tong hita di hatan dewata. Jala taulahon may dungi membangun sarana di tonga-tonga ni huriaon. Bohado kor punguan Immanuelon. Boy hita taulahon satahi sauloan membangun bagas joro ni dewata. Nakaning panitia takin hut dot gotilon dos do didok amang situ amang manurung upikir situ amang pe dang do pete iya sudi aka dana untuk pembangunan alani jamot hamuna panitia di leon kepercayaan huriaon tu hamuna ti ruamma panitia tahun nasalpo dang adong dibuat nasida untuk snack sian hasil jeripaya nasidai dibuat nasida do snack na ate ketua bendara iya ale dang madok asa adong snack muna dang mersnack pedang polamawa ale unang disalahgunahon hasil naung dapot haduan pelehon mai tu debata marhite huriana dungi luar biasa punguan korama mangedehon disarihon debata asal mahita porsea tu debata jamita doon jot dohita mabiar di nguluon buhado ngolukku haduan alai tuanima didok kamu di hari ulang tahunon hupaula musi tuhamuna tuhita salutna nagabe jamita dihita taingot di sarion debatado ngolutta molo porsia hita hunang arta di portibion sai talului alai naingma arta nasumurungido ido nakin ede ala arta portibion lau salpudo sasudi dang maneba kau tua kanamora te mamora hita muliate ma alai unang gabe di pangasahon Tuhanima ta pangasahon di ngulutta lani di hamuna amanami inanami di dogma songo dia do intini jami taon yanggo jolma rupa do nani idana alai anggo Jahoba roha di bagasad do na ni idana alani songo dia mahita na di bagian patuluhonon na di bagian paduahonon asa hita mabiar mida debata akan natau launi jala songo dia mahita boy gabe pasu-pasu di tonga-tongani portibion bohado hita dakolan hita mangido pasu-pasu ni debata ale songo dia mahita gabe habauran ni pasu-pasu tuaka dongata tapasiding ba tabako egoistis materialistis dohot diskriminatif sude mahita makaholongi dongata dangadong sumurung si A si B kon ratado hita makaholongi dongata sa taingot ma yang gojolma rupa do na ni idana alai anggo Jahoba roha di bagasad do na ni idana na patuluhon toktong mahita marsaur dot debata do akadongata masih haulong nga mahita dia akan nahurang pambahenata mangido maaf tu dongata praktek kekerasan
kekerasan di tengah-tengah di rumah tangga na terjadi tapasomai. Songo dia mahita semakin masih rupan. Ruas ni HKBP Keramat Jati memiliki status sosial na berbeda-beda. Alesada do di hadapan ni debata. Alani tabereng nasida aka nasusa aka nadangon. Jala songo dia do hita di ngulutta si ganupari na memiliki jabatan unang terjadi di si pangalau nasusuman ima korupsi, kolusi, nepotisme nang di tonga-tonga ni huriaon. Tapa siding may rak mahita amang inang kesimpulan na taulahon ma peribadatta hobar tulomo ni rohani debata asa marsangap maibana jala di pasu-pasu ma ngulutta rodi saliling nililingda. Amin martang yang mahita. Moliate madiho ali Tuhan nunga marsaringar hatam di tengah-tengah nami. Lam patau mahami Tuhan. Laho patupahon parsobaun nami nohbar tulong meniroham. Usadari hami Tuhan. Gudang do haurangan nami. Alai di bagasan minggu sadarion. Di pabakito musehami Tuhan. Asa mangulahon natama hobar tulong meniroham. Tuhan, parguguam mo mahami. Laho mangulahon lo meniroham. Unang tudalhon hami Tuhan. Jalo ma persobaw nami ganup ng kelompok pe Tuhan huriamon tuadopanmu nabadia. Ale amang buat kami tuadopanmu ka ruas ni huriam siandak danak satu nama godang pasu-pasuma nasida saluhutna akan namar sikola dapot ma parbinotuan nasida dapot ma sita-sita nasida akan noso dapot karejo Tuhan petudu madalan tuaka ruas ni huriam sabui nasida mengula ulon nasida gabe ngulu nasida mai di ngulu si ganup ari akan naso dapotan rokap nasida le Tuhan petudu Tuhan dalan tu nasida ukap roh nasida Tuhan asa terbuka roh nasida jala tangi di suaram asa boy nasida majalo basa-basami na boy gabe rokap nasida di saur matua nasida ale Tuhan nang songoni akka amanami inanami na toras na ngajariak kaya nakon na Tuhan na bekerja keras untuk mencukupi kebutuhan si ganup ari leon gogo leon las niroha leon semangat Tuhan hasaboy nasida Maria iya todina lo mangula ulaon jala mamuji pasangapon kuarmu nang akan lansia pe Tuhan pasu-pasu ma nasida. Secara khusus sebuah kami kehidupanmu ima paduan suara kur ama nama ulang tahun nasida punguan kor ama gonop 37 tahun di tanggal 10 Agustus. Tuhan mangido hami tuadopanmu asa lehonommu Tuhan
Tebay hai pason di ganup nasida be. Tebay ma pasu-pasumi tu nasida le Tuhan. Marhite ngolu si ganupari. Dohot gejang ni umur Tuhan. Hasadao ni roha mangula ulaon na pinasatmu tu nasida di punganon ali Tuhan. Padao ma Tuhan parbolat-bolaton. Damemima na toktong miyan di tonga-tonga ni nasida. Buah kami ruas ni Huriam na marumur 70 tahun ima amang sahat sida butar sian Makassar sada. Dot inang Berliana baru tobing sian Makassar 2. Tuhan mangilik kami tuho. Lehon di nasida las ni roha. Di umur dilekot 70 tahun Tuhan. Tunggudang do basa-basami di jalur nasida. Atong unang alang asih rohami. Tebay Tuhan hai pason di nasida. Hagogoon do las ni roha. Rap dohot keluarga nasida be. Ale Tuhan pasat kami mamusetu adupanu akar ros ni Huriam. Na di bagasan parsahiton. Ima amang situa STR Siregar. Juliana boru si Tohang. Nyonya situa HA si Matupang boru Sormin. Nyonya Hutagalung boru si Manungkalit, Nyonya si Manjuntak Rosita boru si Aan, B si Barani, Nyonya H Aritonang, Lince boru si Morangkir, Nyonya Panjaitan boru si Manjuntak, Nyonya Manurung boru si Litonga, Nyonya T si Ahan boru Tampu Bolon, Nyonya si Rait boru si Torus, Irna Nova Astria boru Manulang, Nyonya Marpahong boru Purba, Peris Alfredo Butar-Butar, Nyonya Sintua si Mamora boru Aritonang, Daud Panjaitan, Monika boru si Torus, Nyonya Purba HR boru si Laban, keluarga Nyonya Siregar boru Pakpahan Onom Halak, Halundang boru Siregar, Andre Sialagan T si Torus, Amang Sintua F Aritonang, M Marbun, Nyonya Pangaribuan boru Samosir, P Sinaga, Amang Sintua EM Pasari Butar-Butar, Nyonya Gultom boru Tambunan, Nyonya M Tambunan boru si Manjuntak, Nyonya Sitorus H boru Manurung, Nyonya SBP Siregar boru Siaan, BMP Marpaung, Amang Sintua LA Sianturi, Nyonya Tambun boru Suboya, Anton Siaan Sabar Siregar, Manser Sinambela, M Sihite TN Sitorus, Nyonya Siregar Festi boru Sianturi, Kasirait Agustinus Marlina boru si Pahutar. Na dirawat di rumah sakit. B si Tompul, Nyonya Sirait boru si Manjuntak, Nyonya si Hontang boru si Bolon, M Malau, RS Pardede, Jeremy Bona si Tumorang. Tuhan, jojo hami tuho mangido pasu-pasu. Asa dileko Tuhan hai pason tuak karos ni Huriamon Tuhan na di bagasan parsahiton na. Apehon matanganmu na sumurungi. Nasun gogoy Tuhan. Mabuat sudia kasait na sida. Pasu-pasu matangan ni dokter, perawat. Aka obat, aka si panganon. Dohot, aka perhatian ni keluarga na mendampingi na sida. Asaima Tuhan gabi parhitean. Hama malum sian parsaiton na sidai. Ape ma tu na sida li Tuhan. Boi ma mulaulaw na sida songon na somang. Si maruham Tuhan. Sude aktivitas di tonga-tonga ni Huriamon. Mulai sa minggu Tuhan. Homa na mandungani hami saluhutna. Saat di homa tangyang nami. Marite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ta puji ma Tuhata. Ta pasahat ma peliata. Tangi
ma peliata. Ale debata amanami na di Banua Gijang. Hodo harorowan ni saluhut. Silehon-leon na denggan dot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasat hami masyan na nilehon mi tu hami. Pelian nami tuho. Sejalo may gabi uap na usus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa uparhasya kami pelianon. Petibulhon na rajaon mo di tonga-tonga ni huriam. Dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni silenlon mitu hami. Asalam girgir hami mandok muliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di Banua Gijang. Say pinorbadia maguarmu. Say Roma harajaonmu. Say saut malomani roham di Banua Tongaon song na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Say sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togihon tu panguncunan. Balua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disondakon Tuhan debata mabohina tuho jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan debata mabohina tuho jala dipasorhon madamena tutudim. Di hamuna amanami inanami moloneng mulak kita unang lupa jo di pasat tamu ima gerakan 1000 tu bantuan dana pensiun adong disipoti minta tolong kasih tua manang hari tahun lama ngurupi hami patuduho turwasta pasahaton gerakan 1000. Selamat hari Minggu madihita salut na horas. Sembah
Lagunya cepet aja. 4/4 ya? Ayo, Lisa. Oh, 3/4 ya? Deh? Ya lanjut. Masih rame anjay. Foto. Ingin pakai kamar. Ini Natal berarti lo seksual kayak Natal lo seksual ya. Natal harus. Seksual jadi